Nyob zoo, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus ntsib ib tug tub hu nkauj muaj lub npe hu hais tias Koom Siab Vaj. Kuv hnov lawv hais tias nws nyob rau cov hoob thiam ntawm no, yog li ntawd peb sawv daws mus nrhiav seb nws nyob rau qhov twg. Yog li ntawd los peb sawv daws mus. Nyob zoo, koj yog tus tij laug uas lub npe hu hais tias Koom Siab Vaj hu txoj nkauj hais tias twb txom nyem los tseem sib nrauj thiab? Kuv yog kawg mas, kuv yog tus hu zaj nkauj ntawd kawg mas. No yog li ntawd no, koj puas xav hais tias koj tseem yuav ua nkauj ntxiv rau peb cov phooj ywg sawv daws tau los mloog thiab tau saib ntxiv? Kuv kuj npaj npaj tau ob peb zaj thiab, xav tias tom ntej no tseem yuav npaj tab tom yuav muab tso rau hauv kuv tus YouTube yom. Yog li ntawd no, lub npe hu hais tias Koom Siab Vaj yog koj lub npe tiag tiag los yog koj lub npe koj hu nkauj li ntawd xwb? Kuv lub npe tiag tiag hu Koom Siab Vaj mas. Kuv lub npe, kuv muaj ob lub npe, ib lub npe kawm ntawv kuj hu Thaiv Vaj thiab yom, lub npe hu nkauj hu Koom Siab Vaj. Yog li ntawd no tam sim no koj nyob rau qhov twg? Tam sim no kuv so rau ntawm Doos Nrooj yom. Koj so ntawm Doos Nrooj los? Yog li ntawd koj lub zos tiag tiag nyob rau qhov twg? Kuv lub zos tiag tiag nyob Vaj Vias tuaj yom. Nyob Vaj Vias los? Yog li ntawd no thov rov qab nug koj ib zaug ntxiv yom, yog li ntawd no koj twb kawm ntawv tag koj twb ua hauj lwm lawm los yog hais tias koj tseem kawm ntawv xwb? Tam sim no kuv kawm tas tiam sis mas tseem tsis tau muaj hauj lwm ua yom, tseem niaj hnub nyob thiab. Yog li ntawd no koj puas xav hais tias tom ntej no koj tseem yuav ua nkauj rau peb cov phooj ywg sawv daws tau los mloog thiab saib ntxiv? Kuv kuj tab tom npaj tau ob peb txoj thiab yom, xav tias ua tiav no ces yuav muab tso sai sai tom ntej no thiab yom. Yog hais tias ho muaj neeg nyiam raug koj cov nkauj lawv ho xav mloog koj cov nkauj na yom, yog li ntawd no koj tshooj YouTube ho hu li cas thov koj qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias ho muaj neeg nyiam raug koj cov nkauj los lawv thiaj paub mus tiv tam koj cov nkauj yom. Kuv tshooj YouTube hu Koom Siab Channel no yom. Yog leej twg ho nyiam thiab xav nqa kuv los pab tiv tam thiab kom like no rau kuv. Yog li ntawd no peb sawv daws los ntsib tus tij laug Koom Siab Vaj li no lawm xwb. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm daim video tom ntej no, sawv daws nyob zoo. Bye.